Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei tun rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Imphal, May tarik 27. Board of Secondary Education Manipur rui langmei High School Leaving Certificate Examination kum 2024 khou 93.03% pass sw kan the. Asai kum tuang HSLC exam khou nganvmei nchamna rui 93.07% pass swna ntumei khang suang gaymei bam e. Ntumei nchamna rui 93% pass sw kan e. State Cabinet decisions theilayna asai kum hei reymei swna class 10 examination hei nchamna nunc tuang ranking hamhmei thei division system khou ramh makna holistic assessment methods khou tatkei tuang e. HSLC exam kum 2024 khou hei private school rui 95.93% pass percentage ku tang bam e. Aided school rui 92.745%, kumna government school pass percentage 84.34% khou bam e. Class 10 board exam tei centre 154 khou nchamna rui 17,765 rui tha kan tuang e. Mi lungc khou tei nganvmei nchamna rui 19,087, kumna ntumei rui 18,628 kan tuang e. Asai kum tuang HSLC exam khou Thoubal district rui 99.04% khatni Tengnoupal rui 99.65% pass swna district pang khou gayliangmei sw bam e. Tiki Jiribam district rui kailiangmei swna 50.74% pass sw kan e. Grading system khou tatkeimei hei rui nchamna nunc tuang documents khou total marks or aggregate lian ni tuang ramh e, khatni divisions or rank lian ni tuang ramh e, tiki pass or fail twmei na kha print swlou puni. Tamenglong, May tarik 27. Bosem tuang HSLC examination kum 2024 khou Christian Grammar School Tamenglong, CGS, khatni Christian Model Higher Secondary School Tamenglong, CMEHSS rui 100% pass sw kan the. CGS rui nchamna 58 thamei khou kaguayna pass sw kan tuang e. Kumna CMEHSS rui ni nchamna 25 exam khou kazauh kanmei khou kaguayna pass sw kan tuang e. Mi lungc khou private school United Builders School rui nchamna 709 appear swmei khou 76 pass swna 96.20% pass sw kan e. Pretilem Institute rui nchamna 605 khou 601 pass swna 93.85% khou bam e. Don Bosco School rui nchamna 106 exam khou kazauh kanmei khou nchamna 85 pass swna 80.19% pass sw kan e. Holy Angels Academy, New Imphal, Tousem Sub Division rui nchamna 14 exam kazauh kanmei khou 10 rui pass swna 71.43% pass sw kan e. Model Village Government School rui 57 appear swmei khou 16 pass swna 28.07% khou bam e. Tamenglong tuang government school pang khou Tharon High School, Tharon Village, Tamenglong rui nchamna padeih appear swmei khou padeihmei na pass swna 100% pass sw muai kan e. Nungba High School, Tamenglong rui nchamna 44 appear swmei khou 43 pass swna 97.73% khou bam e. Tenkonchang Higher Secondary School, Tamenglong rui 150 khou rui 143 rui pass swna 95.33% khou bam e. Lenglong High School, Tamenglong rui 19 khou rui 17 pass swna 89.47% khou bam e. Hauchong High School, Tamenglong rui 47 khou 39 pass swna 82.98% khou bam e. Kumna Tamenglong Higher Secondary School rui 79 appear swmei khou 35 pass swna 44.30% khou kai bam e. Tamenglong District tuang swna nchamna 758 exam khou kazauh kanmei khou 573 rui pass swna 75.59% hei pass sw tang bam e. Noney District rui 95.71% pass sw kan e. Tamenglong, May tarik 27. Manipur khou kalai daihmei akhat swna asai Khongsang Railway Station khou consignment third party rui zuan khang cement goods train khou lauthuan khwang tachat khou phungc guang tang kan the. Cham theilayna cement tei Sonapur, Assam khou rui 300 ton phungc guang kan tuang e. Mi khou tei baihmei puat asak ni kazauh kan e twna cham tei rui tithay kan e. Train khou rui cement phungc guangloumei hei rui kaman huangmeina phang bam nuh e. Mi tei transportation cost raw kei kanmei rui e. Chief Minister N Biren rui social media khou neihlamei ndauhna Indian Railway, North Frontier Railway khatni mi khou kazauhmei officials nunc ta thuanckumei ndauh kan e. Jiribam to Imphal line hei kum 2008 khou rui foundation stone dinglou kan tuang e tiki taanv tei chingram swmei zaeng rui nchangna taanc kei bam e. Kumna Jiribam Khongsang section hei August 31 kum 2022 khou tei inaugurate swlou kan tuang e. Imphal, May tarik 27. Manipur State AIDS H Control Society rui June tarik 14, kum 2024 nung GP Women's College, Imphal khou World Blood Donors Day tatkei puni twna tithay kan the. 20 years of celebrating giving, thank you, blood donors twmei slogan khou tatkei puni twna sa kan e. World Blood Donors Day tei State Blood Transfusion Council Manipur khatni State Blood Cells, State Health Society, NHM Manipur kanei rui kariuna lang puni. Mi lungc khou Manipur State AIDS Control Society Deputy Director rui nganv zei donate 30 sw tang kanmei khatni ntumei rui 15 sw tang kanmei ta kaniw tuang document submit sw khang tithay kan e. Kumna kaniw guay ta function khou tei felicitate swlou puni twna sa kan e. Tamenglong, May tarik 27. Rongmei Naga Youth Organisation Manipur, RNYOM rui Tamenglong Bazar chang sikai datna bammei ti hei ntun gut ranv mak khou katamlou khang District Administration Tamenglong khou zaenghuay kan the. Tamenglong headquarter khou gari sinmei gaiku bammei rui school kumei nchamna nunc azuh rui chang simei khou rui kabiu kabangmei azuh pat nuhmei tuang naina bam the. Kummei zaeng rui bazar chang hei zaihmei lungc khou katamlou khang zaenghuay kan e. Mbuna National Highway 137 Tamenglong Khongsang chang dang khou taw quarry la bammei gaihmei ti hei ni thinglou khang RNYOM rui zaenghuay kan e. Taw quarry la bammei hei rui chang khatni nala hei sw thinglou rap rap bam the twna sa kan e. RNYOM tuang appeal hei kaganv chana talou mak ge thei democratic agitation tatkei puni twna kapin kan the. Imphal, May tarik 27. Union Minister Amit Shah theilayna government rui Meitei Kuki communities kakhou latlu nai bammei hei chuzaenghmei nai dat khang karam bam the. Kumna Lok Sabha election luaimei tang tingsaengzaeng chuzaenghmei naina lungc dat khang taanv ranv gut puni twna sa kan e. Saturday nung PTI khang interview tii kanmei theilayna Amit Shah rui Meitei le Kuki communities tuang rih hei force sinswna latluai ngam mak ge kalam thu mi tuang latlu hei terrorism ramhmei tiki jat kanei kak tuang latlu di twna sa kan e. Mi hei community kanei kak khou pary rana chuzaenghmei tei phang khang di twna Union Home Minister ta rui sa kan e. New Delhi, May tarik 27. Delhi Chief Minister khatni Aam Aadmi Party convener Arvind Kejriwal rui Supreme Court khou liquor policy case zaeng rui nimna election lungc khou interim bail tiilou kanmei tei interim bail zaeng chanei extend swlou dat khang zaenghuay kan the. Kejriwal ta May tarik 10 nung zaeng 50 khang Delhi's Tihar Jail khou rui bail khou release swlou kan tuang e. Kumna katuang bail tei June tarik 1 khou nganlou puni the. AAP convener ta rui positron emission tomography and computed tomography, PET, CT scan khatni baihmei medical test tatkeina bammei lungc khou tingmik chanei doctors rui check up tatkei bam khang advice swloumei zaeng rui interim bail tei extend sw dat khang zaenghuay kan tuang e. Kage naimei cham tithay patmei, napsam nzan nimei leikai nunc zanc, New Lambulane khatni Ramgailong, Guigailong, Eden Hill, Green Hill, Neigailong, Chingkhiulong khatni Duithanlong. Thomas Gas Agency khou verification luai makmei customers guay khang tatkeina bam puni. Tamenglong tingnei luan, Maluanbu tarik 28, Lauchuan kalaan tingzin zingbangc tingriu puni. Maluanbu tarik 29 kum 2024, Lauchuan kalaan tingzin zingbangc tingriu puni. Diganview Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei guay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei kaguay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.